In fact, yes. Esho yetu waiga nyiro miaka yetu onzi tuwarenga abana. Tuwarenga abana. Korukare. Tuwaiga nyiri. Lakini tukoliri ndera. Kai. Finally. Vinto. Yasmail. Hii sauti ndio hii. Angara tera ke toigo senera. Wato kango baba. Nere. Gara gendera. Enranga ke gusina. Oh my goodness. 30 minutes of the hour. Oh, mageni tutoganye tuikira se studio, amini usiamini. Enere nkayo mugusi Kisi FM. Karibu sana. Asante. Ima tiko seno chonya kuoga buna tukuoga igara kinu. Jaribu. Nyenguse maiki ye change na sole. Egera togo twaranguru bune chito bwade chidere chine sana chine jirichia Dr. Fred Matiang'i chia Shabana chine sana. How are you? I'm doing fine. Welcome. Thank you so much. Tumekungoja sana. Nimepatikana, nimefika. Tulianza kumtafuta last year ama last year part 2. Yes. Tulianza. Nato chakita kumuringi by the way. Sarah Case in studio. Ntatukwa ni motegereri na ende omo manyegoro yake igo. Ando bali mwete bago kuigo batako manyeti abande ntege Sarah Case naye guse eliete nilio bosani elia olie kebande ndiriri aye chakira ndonzigo etebanga yebwie kanto nangona batabye motegereri. Asama ile tankoro kusera Nyaboke George Njeno Mugusi Inkanya Mira County Bonyamatuta Ward Kebirigo Town Mobamba Village. Kebirigo chakira wase Kebirigo Town? Yeah, Mobamba Village. Njeno Moteri Bonyamatuta wadare? Bonyamatuta Ward. Ward. Ingombo shimi wali. Ntobwate akiri hachire. Agakoro otige oyondo oyo agiri wogichora koba. He used to be the director wa KTDA ngakibono dietera enda kimonya bire lakini Bonyamatuta Ward. He is a former KTDA director. Okay. Nero MCO. Karibu sana. Asante. Asekwaru abantu mbya kwabatiga. Yabare. Nande kwabate bategerere show no leime. Bonsi bategererete. Karibu sana. Ambia mono. Nakomanyia butore na barabwa se studio ndetikonya kogenda guchoro mono. Twakoganyire sana samatuka mange tumefurahi singencho gwachire. Twabunga Shabane bayisiko gosiekera. Na mangana ya yo emburo materere gocha ya tu sometimes siga etone kwagunga kina kyose gocha koba. We happy that you in studio. Mbia mono. Oh no, liswali lianja Andre sana. Na takire nkobolia matukayons. Ngairende wacha kiro muziki emgaki ya maego tare ngorogotera. Ngogotenga na lengo. Na utama ete labda. Ekiagere kero waso kicharonyi nalitu amanya musani nara uchire nariyo moikoko bwata ngahiye sabari yawe yachakira yogotera na chakete gotera kino mwana omoke sana na kiagera na tebanga maybe na utama itigo sengotera na rengera kini koro mwana kindo mwana omoke ene miaka 10 toko kwanda usetano ya etato igene 3 years etato ene tano gabwe 3 years yes. Na ebono mama na tata bachagete kwa ye kanisa eyore Kebirigo Central SDA ekwaya gachire minto yacha go practice Kebirigo Central. Yes. Kiri yake no mate Fred Oncheri ngaiso berigo sinya Kebirigo mate SDA mate Fred Oncheri tinta itingainere tade mwanya bantu na bakira ekwaya ye kanisa bono nkanyagotera igo nabwati bao mama na tata kere kwa yego practice nonde nyinyorete there was a studio called Caleb Tai studio ya lenga alihema. I was so young but inere recording yete ntanga ni ye kanisa ye kwaya naona alenge part of that
choir ekwende studio korekodia matera ye kanisa Kibirigo Central ogotera kwa bugo tang'ani gwende studio nona arenge make history noko inyore rino tingo inyora bono iga okay uyu mwaka ki it was in 2002 gabu 2002 2002 ena lioro mwana okay bono kurwa bunkagendera gotera Pathfinder Nero Adventurers obosayo bongotera gocha ya abono mete nona abaibuli bane kenga na ubangeto moyo lina ki na bokunyara gotera gendo tere NSD etogokwanera okay nabona atera gocha iga mpaka high school ngatera music festival. I was the church chorister. I was in charge of music festivals and drama school. Yeah. High school. Yeah. Gocha igo mpaka bono. But in my campus here, tintereti, na swete siasa ngarati gagotera. Okay. Abuchero kagenda busia. Bono kero na kuri campus, ngaira na nende gotera. After campus. Okay. Okinete muno mwana we kanisa agotere kwaya. Ngairumba yarwera. Rumba rende chire diririkare abaiboli mbanjete kubika mate mupikire dinga bana bategera matangazo go itisi ari no tukwigwera materanga buna atwanyoranga muibuli atarasuki igona nche togotero ko kwatwara interest so that interest no yachakirete kurunka abaiboli bana no ba build that interest yege kogera tata nanchete sana franco bono akabikira matera ya abo ivon chaka gochiga bono abuno kote muibuli gategerete gona no tegerete kurwa bono na nyarete kwingwancharienda matera ya gocha ntonarete kwa abantu amaskani munabonekero kona tata teberiete na ria abantu bako amaskani tata koruku George Matunda nero yo mwanzilishi no mongina Kalen Nyanchama barabuno bali kwaya bado na wabanzilishi lakini bono iga but they are part of the choir. Okay. Because of work chikasi chiro chinonyale chinsa chugo practice kwaya kogera to practice 3 Tuesdays and Thursdays. Bono nyora turi kuikana bono chikulia maino munuwe kanisa on Saturday ngwari nge practice yo manyanga iba ngai stanze go chakera na sekwerera India kerenga ligeche tenga bono tiganso kiogotera we cover ya rumbe yamo India kerenga giacha usenki kiago moika kiogonchora. Na I've always wanted to go to the studio there. Apart from buliri wachite koro mwana. Ekerengere kiare konya gonchanda sana. Even during my campus days no nyena lenga active, I really wanted kwende studio there. Lakini bono after COVID ya chete ni bono litukonya kuigoleru ende abantu berane nomo. I used to stay in Nairobi. Yes. Nka chalende bosongo nkamera na ne producer kuru kwa Agosto. Then from there ngamote bono mbwate gachi option ibere. Either tokore R&B or tokore rumba. Yes. Ngamotomere voice note ya matera yaberaga ntei in studio tokore rumba. Okay. So I had two options. I go into R&B ama ningie rumba. R&B china chiro chigongwa chianche ose tochiti paka bono toraso kiende tiniko soke kogera fans bane banjete rumba. Okay. Na bondo chenga ndigete kogenda siri swali gete igalio lingalio mweliga torara nyore gentu tumakwira na bone ensemo ya kabire chi mostly rumbe chi nchirike gusi chinde nchirike Swahili echire luge ngao nakikwaye manya igoko yetera asinge choko yeigwa gosenko understand yoro tabio monto ngeke mine tiga umaite kero bwate interest kero gento gyako gokiringo takore kwa manyangi kemine turanyora gotera gento tamait kwa mnyera gotera no ene gento gego getari kuchera na gego pressure monto monga turi komanya so kero gotera umetama okay ngotebanga nya science sineti memory yane okubwata yani kero na igure tune gete nanda na yongo gotera okuno kuyakore I make sure that nachire na ligirinki community. Yes. Namanya gotera igo nonye go chisoki chikabechi
no understand what they are saying. Na moko tebi montonga bono wada wida inkikemineti. Okay. Ikongiso kubikira ende onsi anaboko understand usende liubwate interest. Liubwate interest because I don't speak Lingala. Njete niko kwa na ke Lingala, yeah. I can say I'm a musician. When I have an interest, I go search, research, na amanya kwende studio na so that umuntu na amboli na bongo nyara komwera. So no terege ntuta maiti. Oikiraboni ngo so kirirenga. Oikiraboni ngekero koba. Chirichia so kiraba ke video. Nchire chekira 10 ngagere tonya nchire ka 10 10 9 mete nchire ntarasoki chire audio okay ntaite tutigere gabo Christ DJ, are you there? Yes sir. Amangana na mange chisa na jichinke. Yes sir. Tito kenda mo no tetera ya na kikera kotengana guko bucha mete sema yo mwelio taro sama pema. Yes sir. All the same mwancho motegrali akro kwa Sarah K. No tato tebinga amalita ya na yeke bande gosiri obosani. Sarah K is Nyaboke. Okay. And also from Kenya because I don't nchengwa monto beyond Kenya. Yeah, so anybody wants to identify me from a country, it's KE, which means Kenya. Yes. Tali yeke bande. Kebande Sarah ndire kebande. Sarah Nyaboke. George. Oh, Sarah Nyaboke George. Yes. No ara se studio mwancho motegera jiteka chechi buri kolega ninki gekogera ogotera chikava chioka nkwana go combo sirumba yao otoletere gento fresh why? It's because nganchete rumba sana na zilizopendwa. Also, this is something I love doing. Actually, kato akora music festivals, we used to cover songs, right? Bono, that is where I was like, kine kigento na chakirete. So I've been singing songs as membo na watu wengine. Yeah, still in the future I'll love my own songs, but I love doing these rumbas. Juu sasa ukiangalia, these songs were done back there before. Yes. Watu kama DJ Chris, the DJ, hako amezaliwa, same to me. Ni mimi na wewe. Na kyo kora abantu buna beke golieke pamanyena amatera yanage existiri. Noko ya cover so that uapili to that generation. Yeah, going forward amatera nena chache maybe umwako unabonda so kito kumanya. No plan ntikona tendo kyao. Seriously? Yeah. Ege Swahili, ege Kongo gose. Noneke gusi. Tutangoja sana. Hope kwa soki no tuanjere to launch ga. Aina shida. Ta launch hapa. Tutai launch hapa. Kwa arabe ile bono kurochaka kotera chikave chiga for how many years now? 3 years. 3 years. Yeah. What are the challenges? The challenges. Yeah, so muziki, by the music is very expensive. Oh, yeah. Muziki no maita muziki no expensive. So neringa alafu maita returns cha inchiri instant. Tengo ngondo ali chinye ni chiro montagore akwa chibesa chiri mufuko. Ngora. It takes time for you to recoup that investment. Yeah, those are some of the challenges. Also, wachakonyore audience wa approve muziki yo. Tali raisi lakini I thank God. Yes, I thank God. Nakia abantu bago chirisibu iskali neke gorigete kemo gosimbons generally. No metenga mpaka abana bake ngonyora yoli bago ntengo mwana no 3 years old loves your songs. Okay. It cuts across everybody Beyonce. Yes. Where do you perform? Wachire show chinde matendo anakora show andi paka abani baruka gosena kia abani festival to itikwarengo show nere wachire. Yeah, chonko and but mostly not public shows. I do personalized events, customized events. But shows vipake chagu sina achire mkisi na achire show necho. Muziki unalipa? Ukijipa utalipa. Like I said, it's a long-term investment. Tingo tera le rongiti, alafu expect to have millions in my pocket. Music is a long-term investment. It might take even 5 years, 10 years for you to start paying. Okay. Nkuigwa abantu bago tebange kwa biro musani mwana muziki wake nire kwa biro monene ngo tuharure manager. No, what a manager go see abantu bakora application. Yeah, I have a manager. Not managers. I have a manager. Nimbate manager. Manager nero. Kwa yenyorete immediately go se kukora atera kwa manager konyore manager. How does it happen? Actually, this manager was part of the
the brand Sarah K from my first song up to now. Okay. Red card rende unawono njina kirisi umutetu bwate event bwangu iga asitetu kuchwaka rumba butuko bugima ena kie ni bona kitinga kiguto charge au metabone ko bwat if you want a live band ngokorande live music ine costing ao e band era ochine band ekobugiga speedix gochiga na bidi so you minute be ine ngao na ndekero tagete Christian Bale DJ na nchentere e be ine ngao plus also the type of event and hours of performance. Okay. Igo tali ekobwati with the type of event une birthday yenke igana bo okay. Who has inspired you all this long? Otaratiga umetando otaratiga como bantu bagotumba ikamba receive buye omuntu kwa moyo tiga ungaki ko inspire to continue. This is something I used to do kerondo moke. Ono sometimes aboko kumoyo lakini andi kwenyoranga this is kewoire utali go struggle. Munanje don't struggle kotera. Bono kerana igoiro munu gona atelire. Ikina kinto yo keep going. Yali ko banga negento keringo struggle gokora na bege ko begas na boko kumoyo. Nelinga bono ase challenge ko maybe sometimes na bono to bwati beso uchera studio so go shoot kwerende. No bwati idea birangere limera kini bono gochago ki muziki omete nutakire chibazi ariko banga free onango mubwate playlist ya emamba chinyinge zaidi yani yale ko banga free gosoki onango ni chinyinge so that is what keeps me going. I don't struggle singing. Yes. Yeah, plus I enjoying doing what I'm doing kero wanche tege ntogo kora ego kobera easier kubwa kerio bebeterere tigokora. Apart from muziki abantu mbere meteberito muziki koba egas amatenga nankoboka gochio muziki unankorara mambino muziki nkoboka gochi bayorete koba egas ayene kurete koba muziki ona kurete koba part time or what? Muziki is part time. Yeah, it's part of me. In short, it's part of me. Na bono ne kerondo ngoro sikitiga na onyora nkotera so music is just part of me. Of course, music is go bwate buya buna baba South Solio korara. Yes. But it took time by there for them to build that brand. You can do it full time. But wona keroko nyoranga it's not sustainable obviously mbakoligi ase okorusinke chia support muziki. Yeah, igobono it's part time as at now. Asaye muziki toli full time. No. Okay. Na mondo chenga tindi yale na maswali mbwate kia tutako muziki obo monge uchibosia nkito gane torengere tigo chikonyora kurwa sore. Gotigoro muziki gosenko gendreliore matena bona so siasa bona ntokero muntu chakiri siasa ise chimotaro chamatiangyo goeta kiro mwana ko mwana siasa wo ayena ki uchibosia plan ya onerelio bwate. Muziki bona ni dawa. Muziki ni eliogo. Igo muziki mpaka engoli. Tori gotiga. Aya. Anya nare gotigera kindo mwana omoki. Atioro chebono nesugumire mpaka bono iga. Yeah. Okay. Tori gochigotiga. Aya. Mbwango kitora semeli konyore the next release. No emambi. Iyo ntombere chiko ni gosebi ntombere chiko. Ebi ntombere chiko na nde vinge zaidi. Iko gotimuka nkoiga. Aya. Omuziki amasasi arabaerere. Masasi tali gochiko era ne chinguru kiratoke lakini yo muziki riyo kaliyo. Muziki noro. Ente turara break yake togenda se break turanyara muziki yake nanda matera na mange tubwata ya utarabugiga iga. Onde naro kuigu buno gotera. Onde naro tegereire buno gwabire ko gotera gocha onde naro korre ko perform oigwete nainje na kingo korambaye. Na kiyo gosemia ababago chaka gose bagotira bono. Igentege tanga no guchaka utachageti muntu takumanya ose muntu takorre kikirimi yao. Igo the best thing is to just start. Nche na chagete actually my first video kere muko yorora no nche ngosoka kuyirigire kogera yani ina chiete buna narenge. Tinyo time no nyane yo koranga suji setup nini narenge buna narenge. Na chiete ngaso studio ngate Agosto chibesa ne chimbwata nsokere gotera. Nkanyora videographer ngamatega aki tosokigo.
naende naona gocogeti go naenda abantu bakagwanja igo egenteke nengelinga chaka kero gwachakire bona rionde nera koranga nduche nyarebe ngotera aringi gusinyarebe na maite korosi kero gusinyarebe na maite okora skill ende yonse utachagete tinkomanya utakunureti umuntu oeresa abantu mba kumanya ikyoga netikurume yawo igegenteke neno guchaka abange bakurira chibeso abono no nabo gochaka obwate talent obwate umuziki obwate lakini bono gocha konyora agosto uyu mugambe gusebe kiri guzirenga omuntu nago kwera moyo ngakyura advice omusani utete gochaka financially bono mpaka nyora sakurige chigo support umuziki ikina kiekene shortcut te iyo yes no twateba no inche nimbate challenges chogo soke muziki yo financial it's very expensive kuru audio oche video is extremely expensive because urige costume urige venue and etc mtimesi bitete chibesa na kingo yakorera part time because to kunyara gon sustain ige minute ngamba konyora sokuru sinke konya ko gacha egere chiko ire studio chiko ekerio tagete nigo goiko chake embako chake ande goikonyora gantu ka gochake osaigo nako ngusa mwancho motegereri me studio ide kechetire ga 22 tutokoroke kolabo iga se va gate va ono mbata itirumba ne yakare ya na bange rumba inki o consider gero monto akore kolabo na omaite bona iga like I said Okay. I'm under partnership to do these covers. You mean anything? If somebody wants to cover a song with me, we have to go through a legal process so that just in case of anything, you're inakuwa sorted. So sometimes it's hard. It's hard. Yeah, it's hard. Not unless it's a new an original song. Hiyo tunaweza fanya collabo. But these ones, they have a very legal framework complications that unaweza fanya na mtu cover. Yes, atapata imehit, but atakuja tena claim so many things that will have so many implications. So inabekoba akong not unless it's an original song. Inabekoba rais. Igo lakini ase video montata ke koroka. Video aye na mugocha. Boto gocha ke joro ko sana. Aro kindi ngeyo. Ya. Omanya gotenga? Omanya kwebwatoka. Kwebwatoka. Okay. Nabondo chenga ntete ko kwali baga. Kero kindi nabora twara abantu tete ko appreciate nkaria ikenyoro aso koremeremo at least you buy your last word or appreciate motegereri onde bwense abantu bono nga yani okogende studio antuli gonkwana baguchiko goita lakini atakankwa edaike yiga erigere elistine ntambere kintemai. First of all, ntaitego kera mashabiki anembuya mona sogon support. Without you, unangotima nyekanito nangontobga tisera ke maybe to bwate sera nyaboke George, but now because of my fans, now we have Sera K as a brand. Na ndengwa kirambia mono sana to my parents. Like umete sometimes ya wantoto ko wa Bible na bocha ko muziki na ndabo bwa na kia Bible ko seba ko, but my parents were are still very supportive of me. Go ba kirambia mono, my mom is listening right now. Kalin Nyanchama na gukwa ni rimbu yore wa kamire chiombe oya ni chingo kokuru siko tweba ngomo bakwa ni bonsi, my family, my son, my partner bago support sana. I really don't take it for granted. Babo minto kero na tebigunga baba ko nyoro monto mete no meto mochikoro nengo terale so ango YouTube. Beautiful. Ige support dire kerase. Yes. Yeah, na inuchi presenter mogo to push sana. Umuziki uto nogo soka ga muinu mwaira mashabiki batangani. Mapema. Yeah, igo to ngo bakirambia mono. Your last word otaragenda se general word. You grew up an Adventist. No Adventist story bakabono. Does the church compromise your music career? Amachikomete kanisa ni nyamanyete. Ngakiba tebete keraba rocho mwana oyo rura. Ojire muina gotera matera bako iruka yensi. Omaite bona siikire kero na nyasao mumaite nki muigwana netenere. Mwanya bantu ne batari mwade onde bwense na bako na bako Rwanda tebe ngumwana ombo bako ara usembi yago kora. Any opinion yabo kwararire. But ego
kero kirimo igwanane na Nyasao na kikire gento kiengenjo mono kwa igure yes kire kiabo bisi kikiabo bisi asukura wate Nyasao nega kinkonye nga chinguru ngorega naiga Nyasaye gagukana ogutiga turi kubeterere lakini Nyasaye nyawanchire na ndiri swali ndire nkweboriga ebori ngojura ntokotera tora matera yenyangi sana yobwanchani amatera manga about abayense igara yobwanchani gekinekebe usesenge nchaterire kebwense ogotenga ne chianga lakini bono mete kitabu ya Samson koranga Daudi na gatengire mbaga chenga cha tanduka ne ringe nto Adventista ntori doctrine seno nchiri gotwala igo batirende kero kwenda asebuku maybe ogotengo kuna kutotara manyankoroki but nche matera ntatenga lende toligwe samusa mono no gosuka turumbo metena zilizopendwa na ndi nyora matera ya kurukara apa baba baito no bagaterire na basokoro twist gaki twist ene ara bakinerete kwarorire bono ekimoko iwana na Nyasao wali asoko mutenga Nyasao ne nkonye na kikere kiamana sana sobogimo. Okay. Your last word. Uchia somo tegereri. Uchia se your supporters inkiora kwane kyomoiso kirigo tigara sinkoro chito tukuna gukunyura. Ande kwanginyiri my fans very Facebook bono iga shout out to you tingo nyara kubakwana marieta serieta but nawaona and thanks for tuning in na abakwaniri even those one and kisses I can see you thank you my fans for supporting me na endenga bagotebanga wa live mukini support yes wasenta enda mbali okay so naomba tu support yenu muendelee kunishikilia hivi so that at least keroma etengo mugusinaro gotera igakorwa nayo ku identify ngana inche korungari ntobwato musani ukurukuga naiga bono bambwa tama goko zaidi wa support talent igo support bakorangiri chisho ande bakoreki bandali YouTube ba subscribe basabe request igega mwachie samatera bashe igo support yo matera tali mochango tukuburinga bono tumakindi lakini rende no go support kuri kwa online emitandao go share na gotebi mutungo no mugusio minto bwana mugusio minto na arega iga omonto gukurikia yao konyora gaki emitandao nchendekera ase Facebook Sera KE Instagram Sera KE Twitter Sera KE TikTok Sera KE Threads Sera KE email iko Ewana wakonyora kirasi abuno wagotoka bali mwale gosabe namba njetali na mukani na batabira abuno wako muri namba nero ye biasara namba nero ye biasara namba ye biasara 0771 64 22 66 irora ngora krisi kulikana 07 71 64 22 66 eye biashara nere ye biashara 24 hours 7 days anytime igo bali moko morigia sanga moko monyora eyinda isi akarioka eregero konyeke wasokiri wante bichikava with 10 bondiga chirigeti 11 12 which one has been your favorite nero togukoreraga tu esamuse then we sign out. Funny thing, kero gotera ne favorite yani. Actually, okotera konde stage kapsa. Konde once, but gotera kore so personal to me, okuru kushida. Koro ga mutanda. Shida ona go sogeti because my sister lost her young one and it happened that not even my sister alone, I lost my auntie by then. And I was there part of the team yalikuwa ndakomora Nyagitari NDTC agakukinde Nyagitari nkalera sana bono ginkwira na nyumba okotero kugatera kimbata mawaza mange tukubanga matanga NDTC shida gukamanya kubuga from nowhere kengo gotegerera nganyoranga gukurizonate with what I was going through ekageranga go cover so it's so personal to me. Okay. Chris, are you there? Mm-hmm. I hope to kolera. Aya tindikolera no mokongonde.